Croeso nôl ato ni I brysurdeb y cylch Gwartheg. Mae off ma bore yma ac I ni gyda'r Gwartheg Duon Cymreig o hyd. A'r tirw hun sydd yma ar hyn o bryd a dwi'n cael cwmni Rhys Wain fach o hyd. Rhys, diolch am aros gen I. Yeah. A'r tirw hun fel wedi sydd yma ar hyn o bryd. Mae yna 3 I gyd, ond mae yna un. Wel, mae e'n sefyll allan, mae rhaid gweud, a dyma fe. Beth amdano fe? Ynddi, mae hwn yn tynnu llygad, sam dawt am hynny. Mae'n eitha tarw yn dod i'ch Gwartheg. Ac wyt ti'n nabod y teulu sy'n ni arddangos reit da? Ynddo, nabod nhw dda iawn, maen nhw'n lleol I fi, wel, lleid cae ffwr ohona I rili, so gynnau syna galew. Beth gen nhw? Ken Ellis a'i feibion enw'r tarw yma di Brysgaga Berwyn. Mae hwn yn anferth, mae'r ysgwydd yna yn eithriadol o dda. Mae'n grif top line da yn does? Oes, chwarae teg. Sgynna ddim llawer o fi yn y fan agos o gwbl. Pwy fath o bwysau fydde hwnna nawr? Wel, mae bell dros dynnell yn dod swn i'n dweud. O, di e wir. Siwr yn dod Ydy, mae hwn yn glamp o darw. A'r triawd sydd yma, ydy'r tarw yna o iddo Ken Ellis. Mae Alwyn Jones yma hefyd o flaen y beirniad, sef Hefin Evans Eithin Fynydd. Dyna ni'n gweld yn gadael llyged y barcud, dyna fe. O hwn yn darw da? Ynddi, mae hwn digon iwsol, ynddi. Symud y dda? Ynddi, mae o. Tarwch ydy bech I ai, swn i'n dweud, ar ei olwg o. Mae'n ysgafn ar ei draed, Ynddi, mae o. Yn darw neis iawn, mae rhaid dweud. A'r tarw arall wedyn ydy'r tarw o iddo Robin a Joe Ransom. Ie. Sydd wedi cael llwyddiant yma'n barod bore yma. Do, o'n nhw'n dangos yn y clas gynt a tarw ifanc yn dod. Beth am y tarw na te, Rhys? Ynddi, mae hwn darw iwsol eto yn dod. Mae chydig bech llai falle na tarw Ken Ellis, ond mae o'n bech wahanol daip yn dod fwy o siep, chydig bech sgamnach I asgwrn. Mae'n dipyn o sgwar un yn dwi, mae'n un bach pwt sgwar yn dwi. Falle fydde'n neis gweld yr ysgwydd yna chydig yn uwch, falle. Byse. Ond mae'n darw llydan. Mae yna led da yn dwi, oes. Ynddi, hollol wahanol daip i'r tarw mawr yn dod. Ydy, ma fe. Pwy deip fydde'n dyblesio dyn o'r tip y tai ti'n feirniad wedyn? Wel ie, mae'r maint yn bwysig yn dod. I gael y pwysau yn y bystych a'r heffrod a wedyn. Ac yn fan hyn nawr, ni'n gweld yn dyn ni'r gwahaniaeth, yn dy fe. Mae y hyd, mae'n hydiog, mae yna ysgwyddad o fe. Mae yna I gyd bob tamed. Ynddi, mae o chwarae teg. Mae o'n eitha cradur. A dwi'n ame mae fel hyn fydd y drefn dwi'n meddwl yn dy fe. Bydd dipyn o job curo hwn, swn i'n meddwl. Mae'n agos at benderfyniad. Fyddwn ni'n hir nawr, dwi'n meddwl. Na. Mae Hefin yn cymryd un wac machsydyn arall tu cefn nhw. Ydy, mae'n troi at y stiwardiad. Ydy, mae'n barod I wneud penderfyniad. Mae e weld yn hapus I fyd. Ynddi. Na, fi oedd am yn hir. A dyna ni, yn gyntaf. Yn nosbarth y teirw hun, rhif 2-5-4-4 o iddo Ken Ellis a'i feibion Brysgaga Berwyn. Ac enillydd heddiannol iawn, Rhys. O, heddiannol. Ynddi, chwarae teg. Agos ni. Wel, Ken Ellis, yn gyntaf llongorchiadau mwr. Chyfawr iawn ti fan. Dechrau da i'r sioe, Ken. Chyfawr da iawn, ynddi. Ie. Clamp o darw. Ynddi, mae'n glamp o darw. Ynddi, wedi fagu'n Brysgaga efo Roland Rhys yn ffrind I fi. Ac wedi bod efo ni ers rhai blynyddoedd. Mae wedi bod yma o blaen yn darw ifanc. Nath o'n o leo pryd o'n ond mae wedi gwneud ymwell heddiw hyd yn hyn. Dwi'n meddwl, Ken, I fod mynd I fod yn berig am y dydd heddi. Mae yna rhywbeth amdano fe'r ffordd mae'n sefyll. Mae'n tynnu'r llygad. Mae'n rhywbeth am darw dyn, does? Mae'n sefyll allan erbyn y gwyrdd yma. A wedyn bydd wrtho ti, dwi'n meddwl bod yna lot o deirw mwy nag yn y sioe yma eleni. Gobeithio bod ti'n iawn I fan. I chi di gellu bwyso fe? Mae o'n 1350 kilo. O, di e wir! Boes. Mae yna waith mawr wedi mynd fewn I'w gael ei'r pwynt yma. Oes, mae yna ymdrech gwarw wedi mynd mewn. A mae gyd I wneud ar y diwrnod ydy. Wel, edrychwch ai ole nawr, mae yna diwrnod hir o'i flanau ac o'ch blaenau chi. Pob lwc Diolch yn fawr I fan. pan ddawi'r bencampwriaethau. Llongyfarchiadau. Diolch, Ken.